Bâdâ sabâgiyân manossa nèka sajân loppa ka Allah, sajân nyèmpang ka Allah, jân ta' endâ' ka aghâma. Jân èpaghâmpang bi' Allah urusanna. Bisnissa sajân lancar, dhunnyana sajân bânnya', pèssèna sajân ebbâ'. Ètorot bi' Allah lakar jân èpalancar. "Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtah." Sajân loppa, sajân loppa, sajân loppa, sajân bhunga, sajân bhunga. Bi' Allah pas èsenta' sakalè ngadâ', èsèksa sakalè ngadâ', hadirin. Tinggal ghulâ bân ajunan sakejjhâ'-sakejjhâ' èberri' peringatan, sakejjhâ'-sakejjhâ' èpamalarat. Maksoddhâ dâ' remma, ma'lè enga', tor kadhâng abâ' nè mon ta' nemmo mellas sakalè, pas loppa ka Allah. Kapan nemmo sossa ro, pas Allah, Ka'. Tor kadhâng manossa nèka mon bârâs ètto', sè kalowar dâri lèsan nèka ampon bânnèyan. Bhâdhân nèka mon sehat sè kalowar dâri lèsan nè, pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mon lakèna ta' cakang, jhâ' ghellem èghelloni, ko'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah, amma ba'd. Al-a'izza wal kurama indallah. Ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru padâ ajunan. Sè molja Kyai Haji Badui Muslim sè dâri Bunangka. Dâ' ka salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat saagung-agungngèpon. Wa matta'anallahu bituli hayatihi bisihhatin wa afiyah. Wa nafa'ana bi'ulumihi wa bibarakatihi fid darain. Ajunan sè molja Kyai Haji Baihaqi Bustami sè dâri Rojing Tengnga, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan Kyai Haji Jauhari, Kyai Muhammad Liden, Kyai Haji Hasan Basri, Kyai Haji Satrawan, bân sadhâjâ para kyai, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè seppo. Secara istimewa pemangku dhisa beserta jajaranèpon. Shahibud da'wa wa shahibul hajah, èngghi ka'dinto Bapak Slamet sareng Ibu Nur Hazizah, bân sadhâjâ jajaran majelis kaluwargaèpon sè kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi saèbu arè dâri wafatèpon almarhumah Tarbini binti Nidin bân almarhum Tamri bin Asmat. Bân sadhâjâ para rabu, para undangan, dâ' sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apolongnga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at. Samoghâ'â ta' karowa apolong è soko bâna dâjâ. Ta' karowa apolong è lebbhâk, tapè sampè' akhèrat kaulâ ajunan pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi kalabân sholawat bân salam. Samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'ah. Kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, dhunnya sareng alam barzakh ka'dinto merupakan alam sè laèn, alam ta' padâ, meskipun manossa nèka padâ odi'. Dhunnya nèka ca'èpon ulama èdhâbuwâghi kalabân darul imtihan, kennengnganna ujian. Dhâddhi, è dhunnya nèka kennengnganna ujian. Sementara alam barzakh bân samarèna barzakh bâdâ polè nyamana alam akhèrat, nèka ènyamaè darul jaza, tempatta bâlessan ampon. Dhâddhi, mangkèn nèka lakar kennengnganna ujian, hadirin. È dhunnya nèka sadhâjâ manossa adâ' sè ta' èuji. Adâ' orèng sè lopot dâri ujian è dhunnya nèka. Coman ujian nèka abârna duwâ', bâdâ ujian ka'dinto nyaman, bâdâ ujian nèka ta' nyaman. Dhâddhi, è dhunnya nèka nyaman nèka ujian, ta' nyaman nèka ujian. Sadhâjâ èuji sareng Allah. Adâ' orèng sè leppas dâri ujian. Mangkana, amolaè dâri ujian sè palèng kènè' sampè' ka sè palèng rajâ, sadhâjâ manossa nèka andi', coma ujianna cem-macem. Bâdâ sè èuji andi' binè ta' atoro' oca', bâdâ. Terro kadhâng binè atoro' oca', mattowa ghighir malolo. Binè atoro' oca', mattowa kalem, èpar malerrok. Terro kadhâng binè teppa', mattowa teppa', èpar padâ bhâghus, tatangghâ bânnya' kandhâ. Adâ' sè leppas, hadirin. Apa-napa sabâb? Lakar dhunnya nèka darul imtihan. Adâ' sè ta' èuji, sadhâjâ sè terjadi dâ' kaulâ ajunan, sadhâjâ ka'dinto ujian. Èparèngè soghi, soghi nèka ujian. Èparèngè malarat, malarat nèka ujian. Kèng manossa terro kadhâng sè aromasa èuji ketika malarat, ketika soghi ta' aromasa èuji. Padahal soghi nèka lebbi berrâ' ujianna ètèmbhâng malarat. Bânnya' orèng sukses ketika èuji kalabân malarat, tapè bânnya' orèng gagal ketika èuji kalabân soghi. Apa-napa sabâb? Karna malarat nèka lo' bhuto sarat. Malarat nèka adâ' sarat. Orèng mon soghi nèka bânnya' sarat, kodhu jhâ' sombong, kodhu jhâ' cerrè', kodhu jhâ' aromasa andi'. Mon mèskèn nèka enten adâ' sarat, kodhu jhâ' sombong. Apa sè èkasombonga mon malarat? Bâkal èngghi. Orèng nèka kodhu jhâ' cerrè', mon soghi nangghing jhâ' cerrè', kèng mon malarat. Mon malarat nèka adâ' sarat, hadirin. Adâ' carètana orèng malarat cerrè', sè cerrè' nèka orèng soghi, kan? Èngghi, kan? Orèng soghi èpèntaè sombhângan masjid, nyombhâng dhiddhi', aberri' kèng dhiddhi', cerrè' nyamana. Sè malarat èpèntaè sombhângan, lo' aberri' sakalè, enten ta' cerrè' makè ta' aberri' sakalè. Apa sè èbâghi? Cè' kakan dhibi' la ka ta' cokop paghi' aberri'a ka masjid. Orèng soghi nompa' mobil notop kaca, sombong nyamana nèka. Sè malarat nompa' mobil notop kaca, bânnè kèng sombong, jhâ' kèng sè mokka'a lo' tao. Cè' la mobil ngampong ghâdhing tatangghâ. Sehingga dhâddhi orèng mèskèn nèka lebbi ghâmpang lulus. Bânnya' orèng gagal ketika èuji kalabân soghi. Ghântheng nèka ujian, jhubâ' nèka ujian. Raddhin nèka ujian, jhubâ' nèka ujian. Bânnya' orèng lolos, sukses ketika èuji kalabân jhubâ', tapè bânnya' orèng nèka gagal ketika èuji kalabân raddhin. Karna kalabân raddhin bâdâ kasempatan pas bânnya' rèng lakè' lebur, bânnya' kasempatan alako ma'siyat, acar-pacaran, wâ'-duwâ'ân bân rèng lakè' sè bânnè mahromma. Ketika èparaddhin orèng pas terro apolonga kabbhi, ketika èuji kalabân jhubâ', aman pas. Adâ' rèng masemma' orèng. Abâ' tinggal mon karo è dhunnya, jhâ' sakejjhâ' nèka. Jhâ' dhing ghulâ bân sampèyan entara ka akhèrat. Tapè buktèna, ghâlânon, ghâlânon. Sè dhâddhi pelacur nèka bânnè orèng sè jhubâ', sè raddhin, hadirin. Berarti èuji kalabân raddhin nèka ta' mampu mon sanèka. Bânnya' sè car-pacaran apolong bân rèng lakè' bânnè mahromma nèka. Nèka bâgiyân sè raddhin, berarti ta' mampu èuji kalabân sè raddhin. Èberri' jhubâ' nèka ta' nyaman, tapè kalabân jhubâ' èjâgâ bi' Allah ta' ngalako kalakowan haram. Dhâddhi, mon abahas sacara hakikat, kamma ontong dhâddhi sè raddhin bân dhâddhi sè jhubâ'. Mon kèng raddhin, bâh, ngalako kalakowan haram, ango' jhubâ'â sè pentèng aman, hadirin. Apa-napa sabâb? Sakejjhâ' è dhunnya nè. Yâ enten, kor jhâ' tanya'aghi ka ghulâ. Sampèyan kemma ango', Kèyaè? Abinè raddhin bân jhubâ', jhâ' tanya sanèka. Nèka ghulâ kèng abahas masalah ujian, abahas masalah ujian. Jhâ' bâlik, dhâggi' ghulâ amit molè sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ghulâ nèka narèma pasra'an dhâri Kè Habibi Badwi. Dhâddhi ghellâ' kassa bânnè sakejjhâ' mau'idhuna, jhâ' kèng èpasra'aghi ka ghulâ. Dhâddhi ghulâ nèka biyasana pidato sajjhâm, karna narèma pasra'an berarti pidatona 2 jhâm sanèka. Dhâddhi ghulâ nèka dhâggi' pidato sampè' pokol 2. Ta' napa, ghi? Siap sampèyan sampè' kol 2? Siap alèngghi sampè' kol 2? Siap ta' palèman sampè' kol 2? Siap adhânte' pokol 2? Dhânte' kol 2, ghulâ ngallèya ka Kalampès marèna, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Punten, beliau nèka songkan abit ampon, Kè Habibi, songkan, ta' bisa asarèn. Dhâddhi mon ka'dissa' ghi' bisa rabu dâ' ka'dinto kèng-sakèng ngèstowaghi undanganna tuan rumah. Dhâddhi ghân rabuna, napa-napa polè kasokan ghi' neggu' mik, ghân rabuna nèka ampon barokah. Jhâ' songkan ta' bisa asarèn ka'dissa'. Kèng ngèstowaghi ma' lè tekka hajhât rabu. Dhâddhi sanaos ghi' bhuru mau'idhah sakejjhâ' dân ghulâ cè' amaklumma, mandhâr ghi' èpasèhata beliau. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Sadhâjâ èuji è dhunnya nèka. Baru saamponna sèdhâ manossa nèka erroh maso' dâ' ka alam kobhur, alam kobhur ghi. Dhâddhi bhâdhân èsabâ' ka dâlem kobhur, erroh èsabâ' ka alam kobhur. Bhidhâ, dâlem kobhur bân alam kobhur nèka laèn. Mon dâlem kobhur nèka alamma soko lebbek padâ bân ghulâ bân sampèyan. Kobhurân nèka sèttong alam bân sampèyan. Alam kobhur nèka laèn tempat, laèn alam. È ka'dimma alam kobhur nèka? Ca'èpon Imam Qurtubi, "Fauqas samawatis sab'i," bâdâ è attassa langngè' kapèng pètto'. È ka'emma langngè' kapèng pètto' nèka? Jhâu. Jhâ' nya-tanya. Jhâu, iyâ jhâu, makè ghulâ ghu tao. Dhâddhi langngè' kapèng pètto' nèka è attassa bâdâ alam nyamana nèka alam barzakh. Erroh sadhâjâ odi' è ka'dinto. Hayatal barzakhiyah, kaodi'ân sè bhângsa barzakh. Odi' tapè ta' parlo adhâ'âr. Odi' tapè la ta' lesso. Odi' tapè la ta' asarèn. Dhâddhi odi' erroh nèka odi'. Dhâddhi dâlem istilah kètab fikih, sèdhâ nèka apèsana erroh dâri bhâdhân nèka. Dhâddhi, lo' matè, adâ' carètana erroh nèka matè, kèng èyallè dâ' ka tempat laèn. La maso' ka alam kobhur nèka ampon èparèngè bâlessan ghânnè' sakonè'. In khairan fa khairun, in syarran fa syarrun. Jhubâ' bân beccè' nèka ampon molaè èbâles ketika manossa ampon maso' dâ' ka alam kobhur nèka. Mangkana sèttong bâkto, hadirin, Sayyidina Utsman toman lèbât è sèttong kobhurân. Saamponna lèbât ka kobhurân, Sayyidina Utsman pas molar. Bi' sahabat laèn nèka pas èparèksanè, "Ma yubkikum ya Utsman?" Apa sè adhâddhiyâghi sampèyan nèka nangès? Jhâ' Kanjeng Nabi acarèta naraka, sampèyan biyasa. Kanjeng Nabi acarèta mahsyar, sampèyan naraka. Ketika nèngalè kobhurân ma' nangès, Sayyidina Utsman pas ajâwâb, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, 'Ala innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah. Faman salima minhu fama ba'dahu aisar, wa man lam yanju minhu fama ba'dahu asar.'" Sèngko' kala' nangès toman mèreng dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bahwa kobhurân awwâlla tempat dâri pan-bârâmpan tempatta akhèrat. Kobhurân nèka bânnè akhèrat, ghi' na. Alam barzakh nèka bânnè alam akhèrat. Alam akhèrat nèka dhâggi' salastarèna kèyamat. Akhèrat nèka marèna kèyamat. Naraka bân sowarghâ nèka marèna kèyamat. Mangkèn ghi' adâ' orèng sè maso' naraka bân sè maso' sowarghâ. Mangkèn nèka sadhâjâ erroh adhânte' è alam barzakh otabâ è alam kobhur, hadirin. Ca'èpon Sayyidina Utsman, "Sèngko' kala' nangès, engko' toman mèreng dhâbuna Nabi Muhammad. Kobhurân awwâlla bâng-labângnga akhèrat. Faman salima minhu, sapa'a bhâi è kobhurân molaè salamet, maka budiyân bhâkal maso'a sowarghâ. Kèng sapa'a bhâi è kobhurân èsèksa, maka budiyân è akhèrat bhâkal maso' naraka." Dhâddhi Sayyidina Utsman ta' nangès ka naraka, nangès ka kobhurân. Apa-napa? Karna sè nantowaghi maso' naraka bân maso' sowarghâ ka'dinto kabâdâ'ân è dâlem kobhur, hadirin. Sèra è dâlem kobhur molaè èberri'i nè'mat, ka'dinto pastè salamet budiyân è alam akhèrat. Kèng sèra è alam kobhur ampon èberri'in sèksa, ka'dinto tandhâ budiyân bhâkal maso' naraka. Mangkana Sayyidina Utsman molar, tako' orèng sè bâdâ è alam kobhur bân abâ' ketika maso' ka alam kobhur, ka'dinto dâlem kabâdâ'ân èsèksa, sehingga kaulâ bân ajunan è akhèrat maso' naraka. Sakellas Sayyidina Utsman, sakellas sahabat, min kubaris sahabah, lèbât è kobhurân molar. Alhamdulillah, kaulâ bân sampèyan lèbât è kobhurân pas atanya, "Kobhurân sapa anyar? Nga' dhâddhi jhârângkong?" Tor kadhâng bânnè marèngès ka masalah naraka bân sowarghâ sè èkatako', masalah jhârângkong sè èkapèkkèr kaulâ. Kèng mandhâr padâ'â salamet, hadirin. Amin. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ. Amin. Dhâddhi, è alam kobhur nèka kennengngan duwâ', sèttong nyamana raudhah, kebbhun. È alam kobhur nèka tempat sèttongnga nyamana hufrah, jhurâng. Orèng sè salamet èbâ' ka kebbhun nèka, orèng sè calaka èbâ' ka jhurâng nèka. Kaulâ bân ajunan mandhâr teppa'a ka kalompo' sè èsabâ' dâ' ka kebbhun nèka è alam barzakh. Sehingga sè èsabâ' ka kebbhun nèka è alam kobhur, salastarèna kèyamat, èyallè erroh kaulâ bân ajunan budiyân èsabâ' dâ' ka sowarghâ, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Dhâddhi, sadhâjâ è dhunnya nèka ujian. Sadhâjâ mangkèn nèka bi' Allah èuji. Bâdâ orèng ka compo' pas adhâbu ka kaulâ, "Anu, Tad, nyo'on du'ana kaulâ cè' bânnya'na ujian, cè' bânnya'na musibah, èko. Marè musibah sèttong dâteng polè, marè dâteng polè, kèng la pas ta' bu-ambu musibah." Bi' kaulâ èjâwâb, "Ghi pasabbhâr, Ka', jhâ' lakar dhunnya kennengnganna musibah. Lakar dhunnya nè kennengnganna ujian. Ta' kèra bu-ambu dhi' ujian, mon ghi' bâdâ è dhunnya, kapan marè sèttong dâteng ujian laèn, marè sèttong dâteng ruwet laèn. Jhâ' lakar kennengnganna ujian è dhunnya." Nyambit ka kaulâ nè, "Yâ èngghi, Tad, lakar kennengnganna ujian. Coma mon enga' kaulâ pas ujian ètto', bilâ sè imtihananna èko?" Bi' kaulâ cang pèkkèran jhâ' enthok-thok ka ngara. Andhing mènta pendapat, pan bherri' pendapat pas kaulâ sè èprotes. È lakar dhunnya nè kennengnganna ujian, hadirin. Kennengnganna ujian, adâ' sè ta' èuji. Marè sèttong masalah, ngallè masalah laèn. Mangkana kaulâ bân ajunan mon soro jhuntrong neng è dhunnya nèka, lo' bisa, Ka', bâdâ'â bhâi. Bâdâ'â bhâi. Mon bânnè ana' sakè', langghâr rempa'. Langghâr rempa' tana, ghilis-ghilis aèng. Ta' èghibâ bi' aèng, tabunan èpalpal bi' tatangghâ lo' ètemmo. Dhâddhi la ta' bisa la sanèka odi' nèka. È dimma bâdâ toman nyaman neng-enneng mon è dhunnya nèka? Marè sèttongnga bâdâ polè, marè sèttongnga bâdâ polè. Ta' bisa lakar kennengnganna ujian. Baru saamponna maso' ka alam barzakh, ka'dinto darul jaza, manossa nèka ampon molaè èbâlâs è alam barzakh. Kèng ta' langkong, èterrossaghi nèka. Kanjeng Nabi adhâbu, "Babani mu'ajjalani fid dunya." Kèng dhunnya makè kennengnganna ujian, kennengnganna bâlessan palèng awwal nèka kobhurân. Bâdâ duwâ' dhusa, bâdâ duwâ' kalakowan. Duwâ' kalakowan nèka mon èkalako, lo' adântè' ka kobhurân sè èbâlâs, è dhunnya ampon èberri' bâlessan, hadirin. Bâdâ duwâ' kalakowan dhusa. Nèka mon èkalako bânnè coma è kobhurân sè èsèksa, bânnè coma è akhèrat sè maso' naraka, è dhunnya bi' Allah ampon èberri'in sèksa, hadirin. Sèra orèng sè ngalako duwâ' dhusa nèka, è dhunnya bi' Allah pas èberri'in musibah sè cè' rajâna ta' bu-ambu. Dhâddhi, makè la kennengnganna ujian, orèng mon ngalako duwâ' nèka, ujianna è dhunnya jân ètambâi, musibana jân santa', pas jân bânnya' kacobâ'ân-kacobâ'ân sè èbâghi, pas jân bânnya' kasossa'an-kasossa'an sè èparèngaghi. Kalakowan ponapa duwâ' sè mon èkalako, manossa ka'dinto èbâlâs molaè è dhunnya ta' adântè' ka kobhurân? Sèttong, al-baghyu, dengghi dâ' ka tatangghâ. Sèra orèng dengghi ka tatangghâ, hadirin, nèka lo' adântè' è kobhurân, è dhunnya ampon èberri' bâlessan. Toraè bi' ajunan, mon bâdâ orèng ampo dengghi ka tatangghâ, maka bi' Allah bhâkal èberri'in musibah ta' bu-ambu nèka. Jân bânnya' sossana nèka. Jân bânnya' masalana nèka. Jân bânnya' cobâna nèka. Bânnè ujian. Cobâ sè marèna dengghi nèka bânnè ujian. Kassa' ampon èbâlâs. Dhâddhi, ujianna laèn, bâlessanna laèn. Artèna, ajhângnga èberri'in sossa sèttong, pas jân duwâ' sossana ghârâ-ghârâ dengghi nèka. Mangkana ghulâ bân ajunan ta' langkong, bân urusan ommat Nabbhi Muhammad nèka urusan berrâ', bân tatangghâ nèka urusan berrâ', sampè' neng kètab èdhâbuwâghi, "Haqqullah ala sabilil musamahah, wa haqqul adami ala sabilil musahah." Dhusa mon ka Allah nèka urusan ghâmpang, kèng mon dhusa bân urusan tatangghâ nèka urusan berrâ', hadirin. Ajunan dhusa dâ' ka Allah, mangkèn entar ka pangajiân, palèman dâri ka'dinto dhusa sè ka Allah sadhâjâ ampon èsapora. Mangkana neng hadis nèka èdhâbuwâghi, manossa nèka saamponna entar ka pangajiân nga' mangkèn nè, pangajiân lastarè, nèka bâdâ sowara kèng kaulâ ajunan ta' mèreng. "Qumu maghfuran lakum." Molè, molè, molè. Dhusana sampèyan la èsapora kabbhi. Dhusa ka Allah ampon èsapora ghârâ-ghârâ entar ka pangajiyân. Makè sampèyan mangkèn lo' maos istighfar. Makè sampèyan mangkèn ta' mènta sapora. Kèng entar ka majlis dzikir padâ bân mangkèn nyapora dhusa. Kèng ta' langkong sè èsapora nèka dhusa ka Allah. Kèng mon dhusa ka tatangghâ, napa-napa polè karo molaè kol 8 sampè' kol 12. Makè ngènep kèdhi' molaè lagghu kol 7, dhusa sè ka tatangghâ ta' lowang mon ta' dâgghâ mènta sapora ka tatangghâ. Jelas? Mon bân tatangghâ nèka sakènè' napa saos dhusa nèka adâ' cèccerra, hadirin. Mangkana budiyân, è akhèrat nèka kètab tolèsan amal nèka bi' malaèkat èbâghi dhibi', èpakon bâca ka sampèyan dhibi'. "Iqra' kitabaka kafa binafsikal yauma 'alaika hasiba." Yu', bukka' kètabbhâ, jhelling amalla kakè. Manossa kapan mokka' kètabbhâ amal salama è dhunnya nèka acerrèng kabbhi. "Ya laitana la yughadiru shaghiratan wa la kabiratan illa ahsaha." Calaka', sapa sè nolès kètab rèya? Sapa sè nolès tang buku rèya? Mè' pas kalakowan lambâ' è dhunnya adâ' cèccer makènè'-kènè'. Palèman dâri kanto dâri acara nèka, palèman adhârât sampèyan. Polana salkèten tengnga jhâlân ngala' rebbhâ, èghâi kè'-congkè'. Èbuwâng polè, ta' èna-kèrèna, ètolès bi' malaèkat nèka. Padâ remma sè ngèco' ghân sagurunjuru. Kèng sèttong rebbhâ, kèng ghâi kè'-congkè' polana salkèten nèka mè' ta' acerrèng, hadirin. Mangkana urusan berrâ' mon bân tatangghâ. Sampè' orèng sè dengghi ka tatangghâ, ka'dinto sèksana ta' èdhântè'aghi ka alam barzah, è dhunnya ampon èberri'in sèksa, hadirin. Terros salamet, dâ. Nomer dua, kalakowan napa sè adhâddhiyâghi manossa ka'dinto sèksana ta' sampè' ka alam kobhur è dhunnya la èbâles? Wa uququl walidain, masakè' atèna rèng towa duwâ'. Orèng mon andi' duwâ' dhusa nèka tatangghâ dengghi, pas ka rèng towa masakè'. Duwâ' nèka sèksana bânnè è akhèrat, è dhunnya ampon èsèksa. Tèngghu bi' sampèyan. Orèng nèka mon langkang ka rèng towa, ghu kèra bu-ambu musibana. Mala duwâ' dhusa nèka bânnè coma è dhunnya, èkamatè kafir, hadirin. Dhâddhi orèng sè ngalako duwâ' dhusa ghi' bhuru nè, mon sampè' ta' ambu pas èghibâ matè, matèna èkamatè kafir. Mon sampè' matè kafir, naudzubillah, budiyân ta' terros sasakalè ka sowarghâ, ta' ghâ-ongghâ dâri naraka makè bilâ. Orèng nèka mon matè Islam, pabânnya'è dhusana, kèng mon matè ghi' ngabâ iman, ghi' bâdâ arepan èangka' dâri naraka budiyân. Kèng mon matè iman nèka ngalto', matè kafir ka Allah, makè bilâ'â budiyân ta' nyeddhing ka sowarghâ sakalè, lo' èangka' sakalè dâri naraka. Terros salamet, dâ. Tamaso' duwâ' ghi' bhuru nè, èkamatè kafir. Sè èkamatè kafir nèka jumlana bâdâ lèma'. Duwâ' ghi' bhuru nèka maso'. يخشى على ختام من تكلم على الأذان أو أساء مسلما أو عق أصلا أو تعاطى خمرا أو استخف في الصلاة أمرا. Lèma' kalakowan èkamatè kafir nèka. Sèttong, من تكلم حال الأذان. Mon è masjid adzan, pas paghuna kandhâ. Adzanna ta' èkèdingngaghi, ta' èjâwâb, pas ghi' èbhândhungè kalabân monyè laèn. Èkamatè kafir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ding kakè paju kabbhi, ding kabâ sè ka pasar sè. Pagghun ta' èna-kèrèna adzan. Padahal adzan nèka panggilna Allah. Mangkana, mon tempona adzan, ta' langkong sibuk napa'a saos, sabâ' ghâllu. Penting napa'a saos, pèrengngaghi ghâllu, hadirin. Marè dhâggi' kalako polè, sè penting adzan lastarè. Mon tempona nèngalè TV, pa' lebur berita, nèngalè TV sampèyan. Èman sè èpatè'ana TV-na, tinggal TV-na jhâ' patè, kèng monyèna patadâ'. È remot jhâ' bâdâ, è du-paddhu bâdâ mik asilang. Kassa' mon èpettè', TV-na ta' matè, kèng sowarana èlang. Dhâddhi, è lem TV jhâ' karo karè kebbhi' malolo. Dhâddhi, mon tempona adzan nèka pettè' pala ta' èpatè'ana. Hadirin, telah terjadi kebanjiran di daerah Jakarta Utara, tek. Jelas, jelas. Pokok mon tempona adzan sabâ' ghâllu. Sibuk kepentingan apa saos sabâ'. Makè la ta' langsung abhâjâng kèng mon adzan, jhâ' bhândhungè kalabân dhâbuwân laèn. Nomer dua, أو أساء مسلما, dengghi ka tatangghâ, jhubâ' ka tatangghâ, èkamatè kafir nèka, hadirin. Mangkana jhâ' ghi-dengghi, kaulâ bân ajunan pasadar, ma'lè ta' andi' atè bâji' bân hasud ka tatangghâ, pabâli kabbhi nèka dâri Allah. Tatangghâ soghi, soghi dâri Ghustè. Tatangghâ malarat, malarat dâri Ghustè. Abâ' andi', andi' abâ' nèka kèng èpatoro'è bi' Ghustè. Abâ' ta' andi', bi' Allah, padâ kasokanna Allah. Mangkana dhâbuna Kè Zainuddin MZ, Allahu yarham, toman adhâbu, "Odi' è dhunnya nè mon terro tennangnga, èropa padâ bân tokang parkir." Tokang parkir kan nang-tennang. Ghellâ' sabellunna pangajiân ghi' tadâ', adâ' sepèda, panabit dâteng sepèda, dâteng mobil, bânnya' mobilla. Enten ta' sombong maghi bânnya' mobilla. Arapa? Iyâ, jâ' la kèng ngala' patoro'an. Marèna acara molè sepèda ghâlâddhung, mobilla ghemmet sampè' adâ' sakalè. Dâri andi' satanèyan adâ' sakalè. Ta' sossa ghi, nang-tennang bâghun ko'-roko'an. Arapa? Iyâ, ta' noro' andi'. Sanèka ghulâ bân ajunan ka dhunnya nèka. Sè ruwet nèka mon mathettheng aromasa andi'. Ghulâ bân ajunan ghu bâdâ andi' ka dhunnya, jâ' kèng ngala' patoro'an. Sèra bâdâ andi' ka dhunnya? Jâ' ghulâ bân ajunan lahir ka soko bâna nèka lambâ' abhângkang. Ghu'-lagghu' kalowar dâri ka'dinto pabânnya'è sè èlong-polong mangkèn. Tor kadhâng tèghâ ta' tao antara halal bân haram. Long-polong kabbhi, tompo' kabbhi, sèdhâ ghulâ bân sampèyan. Haram ta' èghibâ maghi dhiddhi'. Kala èbhundu'i labun kèng polana bâdâ sau'atain, bâdâ duwâ' jhubâ' sè kodhu topowè. Kèng polana aurat. Sampon dâpa' ka kobhurân ca'èpon ulama, mayyit mon la aolo dâjâ ampon rapa', bukka' tallèna cèthak, bukka' tallèna salèmpang, bukka' tallèna to'ot, bukka' tallèna soko, sadhâjâ tallèna labun bi' ulama èpakon bukka'. Arapa èpakon bukka'? Ma'lè tadâ' dhunnya sè cekka' dâ' ka bâdânna mayyit, sakèng dâri ta' endâ'eng dhunnya ka rèng matè, sampè' labun nèka tallèna èpakon bukka' molaè dâpa' ghâlem kobhur. Bâ ghellâ' ma' ètalè'è, tako' èbherberrangè tengnga jhâlân, Ka'. Dhâddhi, molaè dâpa' ka kobhurân nèka bânnè karo tallèna cèthak sè èpakon bukka' bi' ulama. Sadhâjâ tallèna bâdân èpakon bukka' kabbhi. Kecuali sarwil, sarawil nèka salebbar, kecuali salebbar mayyit jhâ' bukka'. Tapè bânnè salebbar biyasa dhing mayyit nèka, labun biyasa kassa' ètalèyaghi. Ma'lè bângkong nèka ma'lè rapet, ma'lè ta' abukka'. Dhâddhi ètalè'è. Nèka sarawil nyamana. Nèka karo sè èpakon jhâ' bukka', mon salaèn èpakon bukka' kabbhi, hadirin. Kèng mangkèn ghulâ bân ajunan tor kadhung jhâ-ngajhâ sè èsarè. Anèng kapan matè lo' èghibâ. Kodhuna kan ghibâ pessen ka bâlâ, engko' kana' mon matè jhâ' engko' malarat lambâ' rè sènga', dâ'. Jhâ' kobhurraghi bi'-dhibi'ân, parajâ tang kobhurân. Arapa, Ka'? Yâ Avanza rowa tako' ta' buwâ' dhâggi'. Apa ta' èman? Jhâ' mon sè tor kadhâng sanèka, Ka'. Ampolik tabâlik. Mon ghi' odi' jhâ-ngajhâ sè èsarè. Tor kadhâng dâgghâ tokar satarètanan. Tor kadhâng dâgghâ ta' tao halal haram. Kèng pan matè paèdina'aghi. Bâdân mon ghi' sehat tor cadhâng. Bâdân sehat nèka èpanyarè pèssè. Kèng kapan pèssèna bânnya', pèssèna èpanyarè sehat. Mon kadhung takalèro, pèssèna ghemmet, sehatta pagghun ta' abâli. Abâ jhâ' jhâ-ngajhâ, Ka', jhâ' jhâ-ngajhâ. Bânnè ta' ollè alako, kèng jhâ' jhâ-ngajhâ. Sapora. Mon lesso, jhâ' sothok bân hemaviton, istirahat ghâllu. Mon ngantok, jhâ' tambâi kopi, asarèn ghâllu. Mon lapar, jhâ' adhâ'âr dhâggi' polana ta' sempat, adhâ'âr ghâllu. Kan tor kadhâng sè alako kèng nyarè sè èdhâ'âr, kèng bi' sè alako dâgghâ ta' adhâ'âr. Kan tabâlik nyamana. Bâdâ sè cè' bahayana polè. Alako nèka èghâbây saratta ibâdâ, kèng marghâna sarat ibâdâna dâgghâ ta' èkalako. Nah, nèka sè cè' sarana nèka. Anèng sè alako èghâbây sarat ibâdâ, kèng bi' sè nyarè sarat ibâdâna dâgghâ èlang. Padâna bân rèng juwâl nasè' ghuring. Anèng sè juwâl nasè' ghuring kèng terro sè èkakana, ma'lè nemmo sè èkakana. Anèng nasè' èjuwâl ka orèng. Oh, orèng adhâ'âr soto. Oh, iyâ ta' onèng mon sanèka. Engko' la kèr-pèkkèran kèya, anèng ca'èpon kèng terro nyarè kakan, terro nyarè pakan, anèng nasè' èjuwâl. Kodhuna mon kèng nyarè dhâ'ârân kan ta' osa juwâl, ta' osa alako, nasè' èdhâ'âr jhâ' ambu deh. Matanya'aghi man ka rèng juwâl sè ghuring, ghu ta' kèng. Aranya juwâlân, Ka', iyâ, mangkana kèng nyarè èngon ma'lè andi' sè èkakanè. Anèng kakananna èjuwâl. Oh, berarti nyarè pèssè, ini nyarè sè èdhâ'âr. Allahumma sholli ala Muhammad. Aduh, korang 10. Mayu. Apa? Anyanyi. Torè duet, duet. Ayo. Torè kanto. Berumah megah, bermobil mewah. Ayo. Itu banyak tujuan manusia. Maju dâ' enna'. Apa jhâ' tangtang ghulâ? Mon sampèyan mènta ayat bân hadis, tako' ta' tao, kèng mon lagu apal kabbhi ghulâ. Alhamdulillah, marhaban, ahlan wa sahlan bi qudumikum. Raden Kiai Haji Najihul Khair. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi. Oh, nè'-binè' ngatolè kabbhi mon nemmo sè ghântengan wèdinaghi, kok. Oh, nyabu ta' andi' parasaan ngara. Ngara pojok piya-piya ta' atolè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi kaulâ bân ajunan ambuwi andi' atè hasud, dengki ka tatangghâ, ambuwi, hadirin. Ngatela' tatangghâ soghi, tèghâl tatangghâ soghi èpasoghi bi' Ghustè. Abâ' malarat èpamalarat bi' Ghustè. Padâ kabbhi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ta' osa wet-ruwet. Sè pentèng kaulâ bân sampèyan la alako, pon. Sè pentèng la alako. Hasèlla pabâli ka Ghustè Allah. Karna ca'èpon Allah, "Al-kasbu minka wal haslu minni," empèyan sè alako. Hasèlla, apa ca'na Allah? Sè pentèng usaha. Siti Hajar nèka ketika Nabi Ismail kènè', ghi' kènè' Nabi Ismail nangès gara-gara tadâ' aèng sè èdhâ'ârâ. Siti Hajar nèka, Nabi Ismail èsabâ' è bâbâ. Siti Hajar nèka ongghâ ka Ghunong Sopa, nyarè aèng. Entar ka Ghunong Marwa, berka' alèng-lèng. Ketika alèng-lèng berka', hadirin, Nabi Ismail sè bâdâ è bâbâ nangès akacar-akacar, dâri kacar ghu ta' pas nyombher aèng sè sampè' mangkèn dhâddhi aèng Zamzam. Ca'èpon ulama, jhâ' sakènga Siti Hajar ta' usaha nyarè aèng, belum tentu aèng Zamzam nèka bi' Allah èpakalowar. Artèna dâ' remma, kaulâ bân ajunan sè pentèng la alako. Hasèlla belum tentu dâri lako nèka. Bisa saja dâri bhârâng laèn. Kèng kodhu alako. Alako nèka merupakan usaha, hasèlla napa ca'na Pangèran. Belum tentu hasèl nèka ombâr dâri lako. Kèng mon ta' alako kaulâ bân sampèyan, hasèl nèka maghi dâri ara laèn bi' Allah ètotop. Jelas, jelas, èngghi? Sè pentèng la alako. Dân kaulâ serrèng madâpa', ghuru dân kaulâ, Allahu yarham Kè Zarkasi bin Kè Abdul Hamid toman madâpa'. Manossa nèka cè' lakar rejhekkèna ta' dhâ-padâ. Abârna tello' mon ca'èpon ghuru dân kaulâ. Sèttong, manossa nèka rejhekkèna bâdâ rejhekkèna perrè', ca'èpon. Nomer duwâ', manossa nèka rejhekkèna bâdâ rejhekkèna dâlko'. Sè nomer tello', manossa nèka rejhekkèna bâdâ rejhekkèna bâ-labbâ. Napa rejhekkèna perrè' nèka? Manossa nèka bâdâ alako nèka ta' u-jhâu la cokop alako ro' dhiddhi' roma nèka lho. Ngala' derrep, adhâghâng, ajhuwâlân, ro' sar-pasar. Alhamdulillah, makè ana' tello' mondhuk, bisa èpamondhuk kabbhi sampè' marè cokop. Aghâbây roma cokop. Panabit pas ngoddhi ongghâ ka Malaysia, alako, aromasa korang. Alako è Malaysia, sala ta' èghâji ètangkep polisi, hadirin. Bâdâ sanèka, nèka berarti kalompo'na perrè' ca'èpon ghuru dân kaulâ, lakar rejhekkèna bâdâ ro' dhiddhi' roma. Kan sanèka perrè', mangkat ka sabâ lao' èpenthong ngallè ka sabâ tèmor, èpenthong polè ngallè ka sabâ dâjâ. Tapè molè lem-malem kennyang cokop pon. Bâdâ manossa nèka kalompo'na dâlko' ca'èpon ghuru dân kaulâ. Mon karo alako ro' dhiddhi' roma, pas otangnga sè rajâ. Kèng pan ongghâ ka Mekka, pas bisa mellè mobil, pas bisa, bo, berarti nèka lakar kalompo'na dâlko', nèka kodhu jhâu rejhekkèna nèka. Nah, sè nomer tello' nèka bâ-labbâ. Bâ-labbâ nèka kalompo' ta' alako. La cokop aghâbây roma, kapan romana dhâddhi, pas adhebbârâ adzikir ta' ambu, neng-enneng ta' aghuliyân, lala' ngabbher takaè, èompa'. Rengngè' lèbât nyangsang èkakan. Sèra nèka? Kèyaè. Bânnè kèyaè bâ-labbâ, bânnè. Wah, mara ka' kèra-kèra lho, ah. Padâ kèng ko' sè èyasto bi' kèyaè rè. Bânnè kèyaè bâ-labbâ, bânnè. Rejhekkèna kèyaè nèka tamaso' kalompo'na rejhekkèna bâ-labbâ. Dhâddhi bânnè orèng sè nyarè pèssè, pèssèna sè nyarè orèngnga. Bânnè bâ-labbâ sè nyarè dhâ'ârân, dhâ'ârânna sè entar dhibi' ka bâ-labbâ. Bâ-labbâ. Rejhekkèna. Oh, bahaya sampèyan, nè. È dimma bâdâ kèyaè ngala' derrep, Ka'? Bâdâ kèyaè majâng ka tengnga tasè'. Bâdâ kèyaè malarat. Dâlemma rajâ, tokona rajâ, pondhugghâ rajâ, mobilla rajâ, binèna. Nèka ghi' sè nyambit, ghi. Kaulâ ta' ro'-noro'. Kaulâ ngoca'a sè bersè, yâ, jhuwâ rajâ kaadâ'. Nyangko rajâ drum mon kèyaè. Kèyaè nèka enten. Bânnè nyarè rejhekkè, tapè entar ka sè andi'. Kol 3 malem abhungo, jâgâ tahajjud, hajat, witir, sampè' sobbhu. Sobbhu berjemaah bân santrè. Marè sobbhu molang Qur'an. Arè ombâr aobâ molang kètab. Sampè' pokol 8. Kol 8 pas asholat duha. Sampè' pokol 9. Kol 9 paya istirahat, rencana asarèna. Tok, tok, tok. Ghân tamoy kapètto lèr-kèlèran. Sè binè' ngèbâ ghulâ, sè lakè' ngèbâ amplop. Eh, jhâ' nèndhâ mon ghâlâmpong berrè'. Talèndhi. Mon pas kol 9 bâdâ tok-tok-tokan labâng, jhâ' kor bukka' tèngghu ghâllu di jendela. Ajo anggotana Bank Mekar, yu. Naghi otang, yu, ah. Èngghi ma' komma laèn, Ka'. Kaulâ bân ajunan mangkèn la pas adzikir, pas adzikir, kèyaè dzikir. Rejhekkèna ta' kèra padâ. La pas ngoddi sampèyan molaè sobbhu jhâ' toron sampè' dhuhur. La pas asèla è bârâng langghâr, apa? Potèr tasbina. Illallah, illallah, illallah. Sala tadâ' tamoy mattowana sè entar, pas ngoca' mattowana, "Potèr tasbina, Cong. Pan lapar dhâggi' kella tasbina, Cong." Ma' komma rejhekkèna ta' padâ. Ta' padâ, mangkana kaulâ bân ajunan mon enga' ghânèka, jhâ' kabbhi nèka dâri Allah, sè adu'um Allah, sadhâjâ paparèng dâri Allah. Atè nèka insyaallah bârâs. Ta' aghuli, kan sanèka terro kadhâng tatangghâ mon lè-mellè, pas aghuli atè. Lah, nèka sè panabit paham po ombâr dengghi, Ka'. Nèka, nèka. Mon la aghuli atè, tèghâl jhâ' paparèngnga Allah. Abâ' ompama ghi' ta' bisa mellè, èkasokanè Ghustè Allah. Lakar bâdâ hadis qudsi, "Inna min ibadi man la yasluhuhu illal ghina." Bâdâ sabâgiyân tang kabulâ jhâ' lakar ta' pantes kacuali soghi. Mon mèskèn, ngèco'. Mon mèskèn, ngala' ding orèng, èpasoghi bi' Allah. "Wa inna min ibadi man la yasluhuhu illal faqr." Bâdâ sabâgiyân tang kabulâ jhâ' ta' cocok kacuali mèskèn. Mon soghi, pas sombong. Mon soghi, pas cerrè'. Èpamèskèn bi' Allah ma'lè pagghun bhâghus. Pas bâdâ sè adhâbu, "Anèng è mabârâ' jhuwa mèskèn mè' ngèco', po." Kassa' ta' tamaso' min ibadi. Sè èmaksod Allah nèka min ibadi, tang kabulâ. Orèng sè ghus-bhâghus. Mon bâgiyân orèng sè ta' ghus-bhâghus, kassa' èlantor bi' Allah, hadirin. Ngèco' yâ langghi, la. Sombong la yâ kaiyâ, soghi sombong. Kassa' ta' tamaso' min ibadi. Bânnè kabulâna Allah sè paraddhu. Mangkana tor kadhâng kaulâ bân ajunan jhâ' ghetto. Abâ' kaulâ bân sampèyan sè abhâjâng nèka tor kadhâng malarat. Sala la andi' sepeda motor nèng ngèddhung rantèya ghi' pegghâ' tho' lho. Tor kadhâng sè lo' ajâng-bhâjâng pas bisa mellè Alphard, sè ta' ajâng-bhâjâng bisa mellè Vellfire, tor kadhâng sè ta' abhâjâng pas sepeda motor Harley Davidson, tinggal jhâ' kèra pèkkèran. Karna orèng nèka ca'èpon Allah lakar bâdâ sè èdhâbuwâghi, "Falamma nasu ma dzukkiru bihi fatahna 'alaihim abwaba kulli syai' hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtah fa idza hum mublisun." Bâdâ sabâgiyân manossa nèka sajân loppa ka Allah, sajân nyèmpang ka Allah, jân ta' endâ' ka aghâma. Jân èpaghâmpang bi' Allah urusanna. Bisnissa sajân lancar, dhunnyana sajân bânnya', pèssèna sajân ebbâ', ètorot bi' Allah lakar jân èpalancar. "Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtah." Sajân loppa, sajân loppa, sajân loppa, sajân bhunga, sajân bhunga. Bi' Allah pas èsenta' sakalè ngadâ', èsèksa sakalè ngadâ', hadirin. Tinggal kaulâ bân ajunan sakejjhâ'-sakejjhâ' èberri' peringatan, sakejjhâ'-sakejjhâ' èpamalarat. Maksod tadâ' remma, ma'lè enga', tor kadhâng abâ' nè mon ta' nemmo mellas sakalè, pas loppa ka Allah. Kapan nemmo sossa ro pas Allah, Ka'. Tor kadhâng manossa nèka mon bârâs ètto', sè kalowar dâri lèsan nèka ampon bânnèyan. Bhâdhân nèka mon sehat sè kalowar dâri lèsan nè, pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mon lakèna ta' cakang, jhâ' ghellem èghelloni, ko'. Dhâddhi mon sehat, lèsan nèka sè kalowar bânnè-bânnèyan, ghâjhi bi' Allah èpasakè'. Bi' Allah pas èberri'in sakè' ghighi, èberri' peringatan. Kapan sakè' ghighi ghu ta' pas adzikir? Jhâ' samalem ta' ambu sakalè. Allah, Allah, Allah. Abu haram jhâ' ta' sakè' ghighi, ta' kèra Allah, pagghun pèpè kalompang polè sè kalowar. Èberri'i kè' ghighi, adâ', Allah èkadhibi'i samalem. Tatangghâna ta' mèlo sakalè. Allah, Allah, adu ya Allah, adu ya Allah. Kèng empèyan ta' sadar, nèka carana Allah mabâli empèyan. Dhâddhi empèyan mon teppa'na musibah, mon teppa'na musibah, empèyan pas abâli ka Allah, pas mènta ka Allah. Jelas, jelas. Bâdâ orèng nèka. "Falamma nasu ma dzukkiru bihi fatahna 'alaihim abwaba kulli syai'." Kèng mon orèng kadhung ollè jhâu ka Allah, ta' endâ' ka paèngnga Allah, èlantor bi' Allah lo' kè' sakè'. Kan bâdâ orèng ler-meller lo' ring-ring sakalè, ro. Kaulâ bân sampèyan mè' pas ta' rè-marè, ghi' lagghu kè' cèthak, rè'-narè' kè' tengnga, lem-malem mencret, mè' pas ta' ambu sakalè. Èpalar-kalar ka puskesmas. Sanèka carana Allah, kapan